Kardom don marli. Neli non apor nanglitum pen kachethan nangtum ke kaprek alam kali. Bonsitame kedamtang Jangmi 22 arni kepho ponnang, ante kacheplang alamsi neli nanglitum pen chethan nangtum. Ning oi meme khangjang, ning duk meme khangjang, matha damun ipin asonsi nangcheplangpi. Itum kachinghon angjir Sumila Ronghangpi, alangli ningkan 12 vet arta oso lang. Sitame alangli bang ahem kedodun pen pan kesung kepho nang. Itum dak sitame theklonglo. News along birta sitame along along sitame klanglo. Lapen itum theklonglo, kopi apotsi nangcheplang ma. Alang ahem kachedam kangtung pu pen ka apochot anatsi alangphan karisun chordut pen me pachodetlo. Reng ak ak lang pisi. Ko-an alang kesung kachechak nangji. Alangli hadak ningkan 4 bak soselo pu kedo. Laso angbong alangli ko-an kesung kachechak nangji ilitum chinidunde. Non alang apran damjui aphi ansi itum lahai abirta sitame kelong. Matha damsi un-e. Haladak alang kedodun, jatdun, kechoklemdun, kacharli dam aphansi kedamlo mene. Bonsitame lapu kalidetlo. Hadak ahem ahemphu atum, itum Karbi akhei arloso aphan kelang nangkachenekpi, nangkelang rempi, itum aphan nangkelang rop, itum akhei aphan nangkelang rop. Man kave, itum Karbi akhei aphan habit aso pu itum aphan kipu. Lasonsi itum akhei aphan nangphalangno bom, nangpavir bom tanglo. Non ilitum chetheklong tanglo. Haladak ahem ahemphu atum amen lapen asopo dak nangtum thekpon longlo, itum porhe ponnon. Kachekrong ke alangtum Assamese atum angbong pen kur kangtuinei atum, man kedonei, ketheknei, kangthirnei, kerenei atumsi kachekrong. Bonsitame nangkacheplang ke lason. Itum aphan habit aso pusi nangpu, alangtum ke habit aso chon ta kali, ansose hi-i asolo. Thekpon longlo, along along abirta. Neli ahin pen sitame akero pi ingtung la kadokave korte ingjir atum an, nanglitum kachepaduk pen ajok laso abirta along along kapale det adang pi an kapangdak dam un. Rat atum aphan kapachini, ahok akangsai kevan thekji aphan choro parpiklo nanglitum kadokave aphan sitame. Nanglitum kachesong, kachepaduk, social media along nanglitum birta kapale, news along along kepidun, jirpo jirpi atum aphan kachethandun pen non itum angthek chetheklonglo. Lasonsi itum ning isi klemdam rapet, dodam rapet, jat rapet hek pulote ansose si itum chingthur lang. Si lason thakthak si non ephrang kevangji lang. Ajat ason itum pho sitame itum khei isi itum chematha pen, arjap thip, arjap kluk, ning isi kedo pen itum klemlote, bangjok sitame itum aphan khamkhe un-e lapen itum aphan nanghai un-e. Lasi chorolo puthot nanglitum kadokave aphan sitame. Lapen kedamtang itum chetheklonglo, la Kangthilangso along, so Abhinil pu alam apot pen, niphang adong, hur chodut ahut, amatsi halatum apran dam nangjui, monit theng hurhur amat. Halaso apor pen apha, itum aphan ikipu ko-an lone, ikipu tot ko-an lone. Sitame laso ahut langdamlo pulote itum idai ave. Athe pi apotlo, halason apor ahutsi halatum sitame kevang. Kapachinine ta kalilo, chinilo. An sitame itum aphan ikipu tot, ikipu sit ko-an lone halaso ahut. Sitame itum ning chepahodunde pen itum ahok akangsai long nangji pu pensi itum halaso ahut sitame chesong pedunlo. Sitame non abangke lason le nangkeklem ta kali, itum aphan ikelang rop, ikelang rem dokok pen ajok. Di Karbi akhei atum kaino, dak akhei, habit aso thangta chinine, luvok lupik, loksi itum aphan ikipu. Bonsitame ajahak atum aphan choro nangji, Assamese akhei atum sitame ning me-et ning mesen atum do, halatum sitame methang akhei aphan chepareji aphan alangtum bidi sore chethanlo. Birta chepilo. Halatum aphan ke itum choro nangji. Lapen ajahak akorte ingjir atum hirjir ketok pidun, lam keme ketok pidun, itum angjir karlitang Sumila Ronghangpi aphan apharman lamthe lamchoi kelahui kepidun apot sitame chorolo nanglitum aphan. Lason thaksi along along itum langdamlo pulote itum Karbi akhei kepho nang kesung nang dopik hangjanglo. Dak la Barun Gupta pusitame dak ketok sitame nanglitum lahai tame thek ponlongpo, lang ponlongpo. Itum Karbi akhei aphan ko-an ne nangkipu tot nangkipu sit. Lason amonit atum aphan ke hem kangsam along akai arjon si thap nangji. So dak pen lahai sitame itum chesong pen lahai son lason amonit atum aphan ke itum kangsai pame padosi klem nangpo, itum dojoi ke henolo. Lapen KPLT asong atum aphan sitame chorolo, alanglitum sitame Sumila Ronghangpi ingjir ahem dam pen humri damsi haladak sitame adon kaprek anut kaprek atum aphan sitame birta pilo, non kevangji lang pen ke lason bang ahem, jasemet ke bang akhei ahem kebidun, logo pacharliji pu aphan akehelo kebidun abang klemkledet nangpo pu chorolo alanglitum aphan sitame. Lapen kadokave aphan sitame kachiningrilo, laso alam arjan kelang an lapen kelang longle atum aphan sitame kapachiniji aphansi nangtum kelang atum aphan nangchiningrilo. Chinidun pulote nanglitum lahai ahem asor atum aphan dukdet boidetlo, bonsitame osomar lo pacharliji pura bang akhei ahem kebidun, jasemet ke keche aso kengsang aso atum ahem kebidun abang klemkledet nangpo pu pachini mek si akenangsotlo. Athe lahai pen ajoksi non sitame kesung kepho nang, keduk kepho nang, kevir nang, non het non rai pen kalilo, lahai abirta itum karjulong anut anut dopik hangjanglo, lason karjulong itum Karbi akhei osomar atum kekon nang, kevir nang. Osomar atum aphan lo pacharliji pupo akehelo bidun pen haladak kevirdun nang. Aduk kanghoi, aduk kepho nang. Osomar atum dode pusitame dodunnon pu ketoi pen dodun bor-idetpo, haladak kopipi ne kesung kepho nang itum chinidunde pen hem chevang longle, jat longle, ko-an lone kesung nangji. Lasi laso abirta abang than pasodak pen la asong kaprek kaprek do, methang akhei aphan itum kemesenji aphan chibor-ilonang itum. Lahai abirta palelonang. Ningduk meme, lahai arjan nanglitum theklonglo. Ko-an ne aduk kedoji, laso me kecho isek sitame. Lasi ako nanglitum pen puthot kat nangkachiningrilo, itum akhei aphan pu-an nangkelang rem nangkelang rop nangkachenek, nangkangnek choi, nangkangton, nangkangsit apot ke itum sitame dojoi ke henolo. Chechak onglo itum, pho nang-onglo, sung nang-onglo. Akaprek itum thurphlut pen, jakong thurphlut pen itum chedan aret nang lapu kali, bonsitame itum bidi ason suri do-an pen itum klem nang di, itum methang Karbi akhei kapangtangji aphan bang akhei itum di, jasemet ke la keche aso, kengsang aso itum nangkaphere thekji aphan itum klemlo nang, damlo nang di. Itum Karbi Anglong along sitame bang akhei alam ningje onglo. Laso kaningje pen alo ajok dak kevang sitame phere jokphlot, thangsung jokphlot. Di, itum Karbi Anglong along, itum Karbi do-an atum jongsi bang akhei ningjejedet, bang akhei alam ningjejedet, jasemet ke Assamese alam itum ningje ponpedetlo pute, dak nangkachonam beha bepar sitame nangklem pusita alangtum alam thekthelo pulote kesung kesiksak katora doji. Lasi itum methang akhei chepangtang chebirtilo pulote itum jakong tame chelongpo. Non ke jakong chelongji kali, kabirtiji kali, ha bang alam si nangningjedunji. Lahai osomar ha bang akhei ahem chobidunpo, hem chevanglote amethang alam chiningjeje setset. Api apo atum sitame chepindak iset pulote kosonlo lake. Itum methang akhei ingthek alam aki, itum ase angtong kachepavelo bo lake. Nanglitum matha pontha. Karju bangphutin aphan sitame choningrilo. Itum bang akhei alam dak methang alam dovek, methang ahavar along ke ningjejedetlo nang. Itum methang alam le itum chebirtilo nang, che-otvet, cherimthiplo nang. Athe itum methang alam kavedet kali. Itum kachingki, kachimum, kachethan aphan itum dorplang, dorphlup itum long do. Un pulote Assamese alam ke itum, kengsang alam ke dak Karbi Anglong along ke itum boycott det ansi nangji. Inut ta ningje longledet an nangji. Itum aphan khei nangkapavirji, lam nangkapavirji, jutang nangkapavirji loksi lahai atum ning kamatha nangkeklem. Chechak joi nangnelo itum. Si puthot kadokave kelang atum aphan sitame chorolo, nanglitum kachepaduk pen ajok lahai abirta det adang pi-an sitame kele, ha kaprek ahavar, kaprek adet pen sitame thedung thedung monit atum sitame birta kelong, lake nanglitum kachepaduk pen ajoklo. Si itum son dak thak le, asontin akesung le itum phu sitame lapen khei kachingthur kemesenji aphan ke itum ning isi le donang, itum chesong lonang, chedan lonang, methang akhei aphan, methang amonit aphan. Non kevangjilang lason akesung kepho jokphlotji aphan non pen itum chesik lonang, chedang lonang. Lasi neli pa-ansi nanglitum pen chethan nam thekchotlo. Neli ning dakdak, ning chekhang un-esi kaningje pon, kachesik pame lapu kali, bonsitame karju atum an sitame nangmathadun pen itum birta abang chepale bom lonang, chethan dam bom lonang. Mek keprang thekji aphan, itum khei aning kachethap thot pen methang amonit aphan, methang akhei aphan, bang aphan le kaphrang nangji kali, bonta methang amonit atum aphan, emethang aphansi paphrang nangji pu itum chematha thekji aphan itum chethan bom, chimum bom lonang. Lapu-ansi neli lamthe ingkung koklo. Nanglitum ning dok pulote anut kaprek atum sitame kapalang ponji, kaparju ponji aphan nanglitum pale tha, lo tha, alangtum kelang pon ketheklong ponji aphan an sitame chorolo. Kardom.